Pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Diyos marahay na hapon po sa indong mga tugang. Malud po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagasala kami sa imo asin sa kapalibotan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan as sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ngunyan po, Sabado, Misa Antisipada sa ikaduwang Domingo sa Paskwa, kan pagkabuhay liwat asin Pentecostes. Isabay man po niyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan kan Mariano family, Bong and Jinga Payaw and family, Espartines family. Pasasalamat man ni Imelda, kan Mendoza family, ni Ryan Altabano and family. Prayer for Ricky's 25th birthday sa kahagadan kan Perez and Lucido family. Para sa espesyal na kahagadan, prayer for healing sa kahagadan kan Espartines family. Espesyal man na kahagadan ni Jude, Rachel, and Nicole. Prayer for fast recovery of Medardo Railosa, offered by Rialosa family. Prayer for safe travel of Maki Ichaluche sa kahagadan ni Malen Dado. Special man na kahagadan ni Josephine M. Lorejo and family. Prayer for successful operation of my husband sa kahagadan ni Mercy Ilianeta. Special man na kahagadan ni Janet L. Ostiana, Jonalyn B. Lagrimas. Prayer for spiritual guidance for James Edward Bordigsam sa kahagadan kan sa iyang pamilya. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni Rico,
dulot ni Helen Rivero and family, kay Nora, ni Silvino Noiles and family, para kay Efren, ni Eva Flores, para kay Eduardo Sr., ni Bong and Jean Gapayaw and family, para sa gabos na kalag, dulot kan Espartines family, para kay Luis kan Olaguera family, para sa kalag ni Naponciano asin Sofia, dulot ni G. Haji, para kay Dulce Sima, ni Laura Lynn Trio, para kay Miriam, ni Cherry Lunar and family, para kay Dennis, kan Miraflor family, para kay Tintin asin Raul, kan Valeriano family, para kay Antonio III, dulot ni Estrella Alfani, para sa kalag ni Crisanta, dulot ni Yolanda A. Marquez, para kay Ronald Joseph Cancanyo family, para kay Marcelino ni Christy Novela, para sa gabos na kalag, asin kay Ricardo, asin sa death anniversary ni Christina, dulot ni Ryan Altabano and family, asin para sa kalag ni Vicente kan Maravilla family.
Sa liwat, Diyos marahay na, hapon po sa indo mga tugang. Ngunya na Domingo sa tong ginigirumdom, ang Domingo ning Diyos noon na pagkaherak. Ang pagkabuhay liwat kan kagurangnan, nagpapahiling kan sa iyang kapangyarihan laban sa karatan asin kagadanan. Sa liturhiya, ngunyan pinapahiling sa to ang balaog kan pagkaherak asin pagkamuot kan Diyos sa tuya, huli kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat. Siring ki Tomas, lugod da ikita magduwa-duwa sa pagtubod sa Diyos, kundi ipahiling niya to na kita may pagsarig asin tiwala sa Diyos na satong pinapahayag sa satong pagtiripon ngunyan. Banwaan ni Diyos, matindog po ang gabos asin awiton niya to ang awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Happy Easter po. Happy Easter, Father. Ngunya na aldaw, iyo po an ikawalong aldaw kan Oktava kan Easter, the 8th day of the extension of Easter Sunday. Mantang nagmimisa po kita ngunyan, nagmimisa man duman sa Vatican, funeral mass ni Pope Francis sa mga oras na ini. Nakikisumaro kita. Si Santo Papa Francisco isinabuhay ang Diyos noon na pagkaherak. Tamang-tama dahil ang Domingong ini, Domingo ni Diyos noon na pagkaherak, Sunday of the Divine Mercy. Punantaan Santa Misa sa pagdupil sa Diyos noon na mahihirakon, pagkaherak, asin sa iya maghagad nin kapatawadan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamtan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Pacis Deo. Kawayan sa Diyos sa kaligtasan, asin sa labak at Panginoon, sa mga taong marahayan mo. Ginoo, maumi ka, rinurok yawi ka, sinasambami ka, pinapagmuraway din ka, pinapasalamatan din ka. Uli ka, nakunamu, kamurawayan, magurang na na Diyos, sa rin langitan, isang mga kagaman. Magurang na na Panginoong Jesucristo, magurang na na Diyos, Cordero ka Diyos, aki ka naman. Ikaw na nagpaparap ang mga kasalanan, ginawan, kahiratin kami. Ikaw na nagpaparap ang mga kasalanan, ginawan. Ako ay sa mong pakimarero. Ikaw na nagtutukaw sa tugan naman, kahirati kami. Ay kasanaan banal, ikasanaan kakulangan, ikasanaan mo kalangkan. Jesucristo kaiba, ang Espiritu Santo, sa kamulawayan kay kasalan. Mamibi kita. O Diyos, nindaing sagkod na pagkaherak, na nagpapalaad kan pagtubod nin banwaan, na pinabanal para sa imo, sa tabang mansanakan fiesta Pascual. Patalubua ang biyaya na itinaumo, tanganing anggabos, makarurop kan maninigong dunong, nahuli ka ini, sinda nahugasan kan tubig nin bunyag, namundag giraray sa espiritu, asin tinubos kan dugo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya Kantataramon. Sa enot na babasahon, pinapahiling kung paano naging mga instrumento kan Diyos ang mga apostol sa pagibo nin mga ngangalasan, asin pagpaumay sa mga mayhelang. Ang mga gibong karahayan na iniiyo ang minataong kusog sa pagtubod kan mga tao. Ipinahayag man na ang kapangyarihan kan Diyos, padagos na minahiro sa paagi kan sa iyang simbahan, tanganing darahon ang karahayan asin paglaom sa kinaban. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kadakol na milagro sa kangangalasan ang ginibo sa mga tawo kan mga apostol. Ang gabos na paratubod nagtiripon duman sa balkon ni Solomon. Mayo ni saro sa mga bakong paratubod ang nangahas na makiibas sa inda, maski iginagalang sinda kan mga tawo. Urog na nagdakol pa ang mga nagturubod sa kagurangnan, mga lalaki asin mga babae. Huli kaini, ang mga naghehelang dinara sa mga tinampo, asin ibinugtak sa mga higdaan, sa kabanig tanganing pag-agi ni Pedro, malindungan man lamang kan sa iyang anino ang iba sa inda. Nag-abot man ang kadakol na tawo hali sa mga banwaan sa palibot kan Jerusalem. Dara ang mga naghehelang, asin ang mga may maraot na espiritu, na umayan sindagabos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon,
taan sa iyang pagkaherak sagkod paman. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Magsabi ang banwaan nin Israel, anda na inyang pagkamuot mayo nin kasagkoran. Magsabi ang mga padi nin Diyos, anda na inyang pagkamuot mayo nin kasagkoran. Magsabi ang gabos na nagsasamba sa iya, anda na inyang pagkamuot mayo nin kasagkoran. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Sinalakay ninda ako asin sa indang nadadaog, alagad tinabangan ako nin kagurangnan. An kagurangnan iyo ang sakong kusog asin awit, siya ang sakong naging kaligtasan. Dangugaan maugbang kinurahaw, nin kapangganahan sa mga tolda kan mga matanos. Ang kapangyarihan nin kagurangnan ang nagibo kaini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, Ang taan sa gapo- iyang pagkaherak, sagkod paman. Ang gapo na isinikwal kan mga paratukdok, iyo ang naging patugmada na gapo. Gibo ini nin kagurangnan, iyan sarong nga ngalasan sa satong paghiling, iyo ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan. Mag-ugma kita asin magayagaya sa aldaw na ini. Magpasalamat sa kagurangnan, huli ta siya marahayon, taan sa iyang pagkaherak, sagkod paman. Sa ikaduwang babasahon, pinahayag ki Juan ang mga patutuo na si Kristo makapangyarihan asin buhay sagkod paman. Minsan sa sakit na sa iyang mga inagihan, si Juan tinawanin kusog asin isog buot na ipahayag ang marahay na bareta. Ipinahayag sa mga babasahon na si Jesus naghihiro sa tahaw kan mga kadipisilan na inaagihan kan sa iyang mga parasunod. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa hali sa libro ning kapahayagan. Ako, si Uwana sa indong tugang, huli sa pakisumaro kay Jesus, kadamay nindo sa kasakitan, asin sa pagtios, na minaabot sa mga kaayon sa kahadian niya. Itinapok ako sa isla, kan Patmos hulita ipinaghulit ko, ang tataramo nin Diyos, asin ang patutuo kaiya ni Jesus. Kan aldaw nin kagurangnan, napano ako kan Espiritu, asin nakadangog ako sa likodan ko nin makusog na tingog, nagarot tanog nin trompeta, na nagsabi sa ko, isurat mo sa sarong libro, ana hihiling mo. Nagsalinghoy ako, tanganing hilingon kung si Isay itong nagtaram sa ko. Anahiling ko, 7 kandilerong bulawan sa tahaw kan mga kandilero. Nakatindog ang garutawong nakagubing, ninhalaba sagkod sa bitis. Asin may pahang bulawan sa iyang daghan. Kan mailing ko siya, garugadan akong natumba sa pamitisan niya. Alaga dinutaan niya ako, kan sa iyang tuong kamot, saka sinabihan ako, dai ka matakot, ako an enot, asin an hore, an nabubuhay. Nagadan ako, alagad ngunyan, buhay ako sagkod paman. May kapangyarihan ako sa kagadanan asin sa Hades. Kaya isurat mo ang mga bagay na nahihiling mo, ang mga nangyayari ngunyan, saka ang mga mangyayari ngapit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapas sa Indo, asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, susug kisan Juan. Kamurawayan sa imong kagurangnan. Pagkabanggi kan Domingo man sanang idto, nagtiripon ang mga disipulo. Binaratan ang mga pintuan kan harong na pinagtitiripunan ninda, huli sa takot ninda sa mga Hudiyo. Dangan, naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda, saka nagsabi, mapa sa Indo ang katuninongan. Pakataram ka ini, ipinahiling niya sa indaan sa iyang mga kamot saka hirog. Ang mga disipulo na pano nin kaugmahan, pakahiling ninda sa kagurangnan. Nagsabi giraray sa inda si Jesus, mapa sa Indo ang katuninongan. Siring na ako sinugo kan Ama, sinusugo ko man kamo. Pakataram ka ini, hinangusan niya sinda saka sinabihan, ako anindo ang Espiritu Santo. Ang kiisay man nakasala na sa indong patawadon, napapatawad. Ang kiisay man nakasala na dainindo patawadon, dai napapatawad. Si Tomas na inaapod kambal, saro sa 12 disipulos, daininda kaiba kan mag-abot si Jesus. Kaya sinabihan siya kan ibang mga disipulo, nahiling mi an kagurangnan. Alagad sinabihan sinda ni Tomas, sagkod na dai ko nahihiling an luho kan mga pako sa iyang kamot, asin ikalaog dyan an sakong muro, dangan an sakong kamot sa iyang hirog, dai ako matubod. Pakalihis nin sarong semana, nagtiripon girarayan mga disipulo duman sa laog kan harong, kaiba na ninda si Tomas. Ang mga pintuan binaratan, alagad naglaog si Jesus. Puminatahaw sa inda saka nagsabi, mapa sa Indo ang katuninongan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilnga ang sakong mga kamot, asin bugtakan ang sa imong muro. Dangan laugan ang kamot mo sa sakong hirog. Dai ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, hulitan nahiling mo ako. Palada ng mga minatubod, maski dain nakakahiling sako. Dakul pangangalasan ng ginibo ni Jesus na nahiling kan sa iyang mga disipulo, alagad dain nasusurat sa librong ini. Alagad ang mga ini, isinurat tanganing magtubod kamo na si Jesus iyo ang Kristo, ang aki nin Dios, na sa paagi kan pagtubod nindo, sa iya magkaigwa kamo nin buhay. Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Pag alas 3 nin hapon, nadadangugtaan sarong pamilyar na invitation sa TV, sa radyo, sa mall. Let us pause and pray the 3 o'clock prayer. Sigurado po akong memorized nindo ang prayer na ini. Recitation daw po kita. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fount of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. Jesus, King of mercy, I trust in you.
para sa impo an pangadjing ini. Natatakaipuhan, 3:00 an pagpangadji ka ini. Dahil sabi sa Biblia, 3:00 nin hapon, kan magadan si Jesus mantang nakapako sa krus. Buot sabihon, 3:00 nin hapon, kan magbulos ang pagkaherak hali sa pagiliran ni Jesus. 3:00 nin hapon, kan daugon, kan pagkamuot kan Dios, ang mga kasalan kan tawo. And so we say that 3:00 in the afternoon is the hour of divine mercy. Sa Bicol, oras nin Dios non na pagkaherak. Igwa pa nga ni kitang Divine Mercy Chaplet, itong pinapamibita na ulit-ulit, for the sake of His sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Pinapamibita po ang mga pamibion na ini dahil nagtutubod kita na ang pagkaherak kan Diyos, God's mercy, did not end at the cross on Calvary. It did not stop there. Sagkod ngunyan sa panahon ta, nagbubulos ang pagkaherak kan Diyos. And that is the reason why today, on this Sunday, we celebrate Divine Mercy Sunday. Pero mahapot ngo na kita, ano po ba ang buot sabihon kan mercy o pagkaherak? Tibaad may narurumduman po kamong sarong moment kung sain takoton kamong maghampang sa sarong tawo na na-disappoint mo. Pag igwa kitang na-disappoint na tawo, pag napapasala kita, ano pong tendency? Natatakot, nagdudulag, nagtatago kita asin kinakandaduhan ang pintuan kan sa tuyang puso, habutang makiulay sa ibang tawo. Saka na sa nakita maluwas, pag naghupa na ang kaanggutan kan tawong na-disappoint ta, o pag nalingawan niya ang naginibutang sala. You know, this is exactly what happened to the disciples of Jesus after the crucifixion. Kaninot, kanyaon pa si Jesus, mga makusugon ang buot, sabi ninda, kagurangnan, maiba kami sa imo, maduman kami, maski sa imo kami isubol. Pero kan nahiling nindang nakapakuan sa indang maestro, nagdurulag, nagtago. Natakot sinda dahil tibaad madamay sinda, tibaad kami man, ipapako man kan mga Hudiyo. Binayaan po nindaan sa indang maestrong nakabitay duman sa krus. Nadangog ta sa ebanghelyo iyan, nagtarago sinda sa laog nin sarong kwartong binaratan, nakakandado. They closed themselves. And then, Jesus did something unexpected. Sarong aldaw, kan nabuhay na liwat si Jesus, nagbaldas siya duman sa lanob kan kwartong pinagtataguan ninda. This is one characteristic of the resurrected body. Pag kita po, nabuhay naman liwat at the end of times, kaya ta na pong magbalda digdi. Pero bako nangon yan, tabaad matakot ang ibang tao. Jesus, the body of Jesus, shows us the capability of the resurrected body. It can enter, it can pierce through walls. Si Jesus, naglaog duman sa kwartong kinamumugtakan ninda, nagpahiling. Anong gigibuhon? Bako tanganing padusahan sinda, bako tanganing sumbatan, sarain ka mo, binarayaan nindo ako duman na nakapako. Nagpahiling siya, bako tanganing magtampo sa sainda, nagpahiling kundi tanganing tawan sindanin katuninongan. He repeated 3 times in today's gospel, peace be with you. An katuninongan mapasaindo. This is what we mean by mercy. Da inagahanap nin pagbalos, kundi nagpapatawad. Pope Francis, in his life as Pope, isinabuhay ang pagkaherak. Tanda nindo kan 2015, kan nagdalaw siya sa to. Ang tema kan papal visit, mercy and compassion. Because precisely, his life was an example of mercy. Lalo na po sa mga dukha. Lalo na sa mga
yaon sa kadipisilan, mga mag-agum na nasasakitan, mga LGBT, mga PWD, para sa kapalibutan na dinuduhagi ta. Pope Francis, who is being buried now, was a man of mercy. Way back in the 1930s, igwa pong sarong madre duman sa Poland na angaran Sister Faustina Kowalska. Sa mga pamibi ni Sister Faustina, nagpahiling si Jesus ni nagkapirang beses. In her visions, Sister Faustina was requested by Jesus to do 5 things. 1, to promote trust in God's mercy. To have the divine mercy image painted. To pray and spread the divine mercy chaplet. To honor the hour of mercy and the 3 o'clock prayer. And 5, to work for the establishment of the feast we are celebrating today, the Feast of the Divine Mercy, every second Sunday of Easter. Nagibo niya po ang gabos. Na-check niya gabos sa iyang checklist. Puon kan year 2000, pigsisilibrar ta ang second Sunday of Easter as Divine Mercy Sunday. Why? Why on Easter? Because mercy is the fruit of the resurrection. Si Jesus na buhay liwat, bako tanganing balsan kita kan sa tuyang mga kasalan, kitang mga nakakulog sa iya, kundi tanganing tawan kita nin katuninongan, tanganing magpatawad man kita sa satuyang kapwa. Kita po, tibaan nagtatarago man kita sa satuyang mga kwarto, nakatago, nakabarat, nakakandado man ang satuyang kwarto. Tibaad arog kita ni Tomas digdi sa Ebanghelyo nagsasabi, sagkod na dai ko nahihiling si Jesus, dai nahihiling kan sa kong mga mata, dai ko siya nakakaptan, dai ako matubod. Alagad maski arog po kita kaiyan, sinasabat man giraray kita ni Jesus. Naglalaog man giraray siya sa satuyang mga puso, minsan nakakandado, siya mismo ang nagliligtas sa satuya sa pagdududa. He tells us, peace be with you. I want you to listen to that now. Ano man pong kamugtakan mo ngunyan sa buhay, I want you to listen to the voice of Jesus now. He tells you, peace be with you. And later on, towards the end of this Mass, we will offer each other that sign of peace. Peace be with you. Ini po ang divine mercy. Ang Diyos na mapagpatawad, nagtataonin katuninongan, dai nagbabalos sa nakakulog. Kaya, ano po ang imbitasyon sa tuya sa Domingong ini? Kung may iniiwasan kang tawo na nakulugan mo, maghinguwa pong makiulay giraray, punan sa mabuot na tataramon, buksan ang puso. Kung may tawong papatawadon, dai na maghalat po nin sarong simana, sarong taon bago magpatawad. Gibuhon na po ngunyan. Forgiveness is not a feeling. Forgiveness is not an emotion. It is a decision. Kung haloy nang dai nagkukumpisal, madya na po sa kumpisalan, buksan ang parte kan buhay mo na nasusupog ipahiling sa Diyos. Asin kung may bistado ka na harayuon na ang buot sa Diyos, pakikabit, kabiton pabalik, iuli sa harong kan Ama. Ika ang magpamati sa iya na ang Diyos mahihirakon. Mga tugang, if mercy is the fruit of the resurrection, ako unta ang biyayang ini kan pagkaherak. Mayong kasalan ang labi pa sa pagkaherak kan Diyos. Tugutan ta ang Diyos nun na pagkaherak na mapakinabangan ta, asin maihiras ta sa kapwa. Jesus, King of mercy, we trust in you. Tindog po kita, asin bilang pagsimbag sa tataramon, ipahayag taan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan dagat, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling,
asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ke Virgen Maria, asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtio sa God sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa too kanama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. An sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Maluhod po kita para sa pagdusay ka nasyon sa Diyos no na pagkaherak. Orog ka maheherakon na Jesus, ika ang lawog kan pagkaherak kan Ama. Sa pagkaherak inapod mo kami. Ang pagiging maheherakon siring sa Ama, iyo ang misyon na ipinaniwala mo sa mo. Sa lubos na pagsarig asin paglaom, sa imong daing sukol na kadagatan nin pagkamuot. Ang bilog ming buhay sa imo idinusay, asin minapamugta kami sa pagsurog kan sa imong maheherakon na pangataman. An sa mong sadiri, isinasaro mi sa imong lubos na pagdulot sa Ama. Kaiba ka ni Espiritu Santo, tanganing lubos kami magbago sa imong pagkaherak. Kahirakan kami huli sa mga ralabananin mga nasyon, asin mga pagsindak sa pagkatakot sa lambang saro. Kahiraki kami huli sa mga lakop na kasalan tumang sa katotoohan, asin sa mga makangirhat na kasalan tumang sa katanosan asin pagka magturugang. Kahiraki kami huli sa mga paglanghad na ipinasapo mi sa Diyos nun mong pagkaherak, asin sa mga makauyam na pag-ulog-ulog sa mga maluya asin daing sukat. Kahiraki kami huli sa mga pag-abuso tumang sa dignidad ng tao, sa mga kasalan tumang sa buhay, pagkamuot asin pamilya. Tabangi kami o kagurangnan na maibanaag mian sa imong pagkaherak sa samong kapalibutan. Bantayi kami bilang sa imong rugaring, tanganing sa mga panahonin kasakitan, dai kami mawaranin paglaom, kundi sa dakulang pagsarig, magpasakop kami sa imong banal na kabutan. Gibuha kaming mga kasangkapan nin rangas sa mga kapwa, na nawaran nin paglaom asin pagtubod sa imong pagkaherak. Ang gabos na tawo makamidbid kan sa imong dai marurip na pagkaherak, magsarig sa imong pagkaherak, asin magpamuraway kan sa imong pagkaherak sagod pa man. Jesus, hadi nin pagkaherak, nagsasarig kami sa imo ang bilog ming pagkabuhay. Amen. Tukaw na po kita, ipadagos ta sa pagdulot nin mga atang. Ang araw kasi na
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan nakikimaherak kami, na akoon mo an mga atang kan sa imong banwaan, tanganing an mga binaggo, huli kan pagtubod sa imong ngaran, asin huli kan bunyag, magkamit kan kapaladan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaasan mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ika, kagurangnan, ipagrokyaw sa gabos na panahon, at ngani, mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa aldaw na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Tas yang gayo, ang tunay na kordero, na nagpara kan mga kasaklan kan kinakban. Sa pagkagadan, rinumpag niya ang samong kagadanan. Sa pagkabuhay liwat, ibinalik niya ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakban, patingani ang mga langit non na bertudes, asinan angheles na potestades, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Sa imong Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asing dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, kaini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini an kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadang mo kagurangan, ipinakamarerang yamo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinakahayag. Sa tuwa na ikaw
Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimaherak kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak, asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Girumdumaan sa imong surugoon sa muyang Papa, si Papa Francisco. Na inapod mo sa imo, hali sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, reyna nin pagkaherak. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog nasin da Santo Tomas Apostol, San Judas Tadeo, hasinan gabos na santos, Santa Faustina Kowalska, San Juan Pablo II, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan satong maestro.
agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na si Yesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabuotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. siring ki Kristong nabuhay liwat, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uya si Yesu Kristo, ang Diyos non na pagkaherak. Siya ang kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas,
na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. na naglaraning katulinungan. Sa kong tataramon, ulay ning Diyos na kaburangan. Ang katauhan makakaarang, pagkamuon iyong dahilan. Siya kagurangan, nagdarakang katotohanan. Siya paglaom, magtataoning kusog at sinuhay. Siya kagurangan, nagdarakang katotohanan. Siya kagurangan, magtataoning kusog at sinuhay. Jesus nakaharanggan, kami sa imong namumutan. Ikaw kusog, ikaw buhay, bilog na kasikanan. Jesus nakaharanggan, sa krus buhay mo ininusay. Ang simong awang, ang simong dugo, buhay na dahil kasaguran. Ikaw inapay na banal, hinaan para sa mga bus. Ikaw arap na banal, itinalo sa mga bus, inuman din Maluhod po kita para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa samo sa imong aki. Si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinapalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo,
na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang sa puso na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, sa napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliwanag sagod paman. An biyaya kan hubileo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa imo samuyang Diyos, banal sagod paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, itugot mo na mimibi kami, na an pakasabot kan sakramento Pascual, padagos na magdanay sa samong isip, huli ki Kristo samong kagurangnan. Matukaw po kita para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Tada Sunday. Ang natipon nyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 41,920 pesos asin 70 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 14,431 pesos asin 90 centavos para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Siring man, available po ang souvenir items kan parokya. Sa mga maawot po magbakal, magdulok na lang po sa mga tawo sa likod o sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaaging simana. Mga anonymous na nagtaong sarong 5,000 pesos, duwang 1,000 pesos, sarong 500 pesos. St. Joseph, Paris, Barcelona, Sorsogon, 4,763 pesos and 50 centavos. HG and Ian Peña, 2,000 pesos. Jean and Boyet Bibal and Family, 500 pesos. As in JB, 200 pesos. Diyos mabalos po. Tindog po kita, ipamibita ang kalagkan sa tuyang namumukta na Santo Papa. Aram ko na ang sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat, sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Mahihiling ko siya, mahihiling kan sakong mga mata. Sa hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Ini ang paglaom na rinirimpos ko sa sakuyang puso. Sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Sarabay kita, aram ko na ang sakuyang kagtubos buhay, asin sa huring aldaw ako mabubuhay liwat, sa sakong hawak mahihiling ko ang Diyos na sakong kagtubos. Mamibi kita. Maugayon na Ama, sa imong mga kamot, idinudulot mi ang kalag kan samuyang namumutan na Papa Francisco. Bilog ang samuyang pagsarig, na siya mabubuhay liwat sa huring aldaw, kaiba ang gabos na mga gadan, sa grasya asin pagkamuot ni Kristo. Huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaiya ang kapahingaloan na daing kasagkoran. Sa liwanag kan sa iyang pagkamurawayan. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan Diyos na mahihirakon, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa katuninongan ni Kristo, Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos. Aleluya, aleluya.